Katno nga katno nga umikatak iti maysa nga church daytoy yan ko nga church pastor. Daka dagiti mabalin nga advice nga mabalin nga ibagam concerning iti panagikat ko iti church. Dayta ti salusod iti maysa nga kapsat. And kat mga sumbatan daytoy adu dagiti viewers iti napagpalabas nga ada dagi issues da iti churches ngayon. And damdamagan da kasatno inya ti kastada mikat da nga ta valid nga ta daytoy reason nga daytoy nga umikatak iti church ngayan ko. Iti daytoy nga malam ket daytoy ti kahit kung takantanan tayo iti pagbiit. Napatag iti church. Napatag unay iti church. Nabanuri iti church. Sangwanan iti Dios ket kunana nataiso na iti iglesia. Dagito iti tattao nga inted na iti biyag na ket napatag unay met nga dagiti anak ti Apo ket iti church. Kinagpaison na isu iti maysa nga ikarkararag ko data nga iti panagipalubos ti Apo ket isu iti maysa nga ikarkararag ko iti church nga idaulo ken mabangon nga ipastoran met. Tapno da iti pagdagasan tayo nga pagsasabatan tayo kuma. Ito iti maysa nga ikarkararag ko. Kapusta napatag iti church. Hangkong sarsaritaan di kapilya. Yung ti sarsarita dito iti urnong. Dito iti urnong iti Apo iti maysa nga lokalidad. Jadi saludson nga anya dagiti valid nga reasons nga mikatak iti maysa nga church. Dagiti valid nga reasons ket masapul nga i-consider tayo. Kinagpison na no siya tinamagan yun, numabalbalin ket han kumanga basta umikikat iti maysa nga tao iti simbahan da. Iti ngayon na nga lokal nga iglesia. Han ko nga advocate nga basta ka lang umikikat nga adalang di basit met lang nga rason nga han met nga nadagsen nga rason. So ano siya tinamagan yun, numawalbalin lang han kuma. Ngem no talaga nga ada iti rason, nadagsen nga rason. Then not masapul takderam iti decision. Guranda ka ti adu nga tao. Maasar ti adu nga tao kanya matrato ka nga traidor. Matrato ka nga matrato ka nga espiya. Trato da ka nga hanga naisalakan. I-apply da kanyam dagiti verses nga imikat isuna ta hanggimi nga naisalakan. So dagiti iti basis iti kaduan nga ibagada kanyam no umikat tayo teachers. So nga nadagsun iti dayta nga desisyon. Nag-decision ka nga aramidem deta sapul solido ka kan nakasagana ka nga mga katber maakseptar iti consequence na tahan nga nalakadi ay. And at the same time, haan nga hako may advice di ay gapusta sapata ti panagpaling nga membro iti maysa nga iglesia. Dayta ti purpose na ti baptism mo. Apay nga nagpabautisa ka iti maysa nga church. Iti purpose na rin nga baptism kat haan lang isim-symbolize na nga sikat na namati ka ni Kristo, mamati ka ti panakatay, panakaykalik kan panabungar na. Di pa nagpabautisar mo sa patam di nga takderam di lokal nga iglesia ngayan mo. Nga takderam di jay to the point nga ingana alaan ni Apo iti biyag mo. Di jay iti kapapanana iti kunatayo nga panagpabautisar. Ngam di jay nga rod kasatno ngay no anya dagi valid nga reasons nga mabalin tayo nga umikat tayo iti maysa nga local church. Una, no talagang hakan nga tagadjay naikamang kan tinagadayo nga lugar. Then data ti maysa nga valid ground nga umikat kan iti membership mo di maysa nga church nga dati nga mo kapusta da kan ti sabali nga lugar nga awan kan nga makapasir jay. Mabalin nga naikamang kan ijay taga Mindanao kan nagadati ka Luzon kat napan kan di Mindanao kat awan timpo nagsubli ka mabalin mat iti maysa nga valid nga reason mo ay katong ti membership mo nga ialis mo. I-request mo iti transfership of membership ijay
church nga mabaling nga ayan mo kung lugar nga ayan mo. So iti maysa nga makita tayo nga rason nga valid nga reason no apeng nga ikatong membership mo. Di residential nga rason. Di residence nga adayukan hangkan nga ita nga banda. May kadua, may isang rason pa ikat di ko na tayo nga doktrinal nga rason. Dito di rason nga ikan tayo kat dati tinadagsin nga rason nga karkaro naging main doctrine. No, jayan mo nga church kat makita mo nga ikasabay ti major doctrines iti scripture. No, iti rason lang kat kapustahan mo nga kursunada di color na di kortina ora mo kursunada di itsura di chapel minor nga issues setups kung dekorasyon lang ti problema or probably hamulang kursunada di leadership nga style that is considered a minor issue. Ngam no kunata yung doctrinal, I am referring to the major. The major doctrines is actually already 2 Corinthians chapter 11 verse 3 to 4 in mention in Apostol Pablo concerning nagi palso nga mga kasaba nga adayon nyo. No makita yo nga sabali ti kasabada nga kasabada ti sabali nga Jesus. Sabali nga ebanghelyo, gospel, sabali nga espiritu. No makita yung agsabali digay nga major nga doktrina. Nga agpakpakasya kada kayo, umikat kayo kanya. That was ikatan nyo dagay. Hanyo ipalpalubos kung hanyo itultulorit diya nga agtaktakdod na kita nga tataw iti ulag ti church. So dahil iti pangkitan tayo, iti may isang aplikasyon, iti major doctrine, no isuda iti rason, no apay nga, no dahil iti rason na apay nga umikat tayo. No di church yukot, hanang apat yun nga ni Yesu Kristo kot Diyos. Hanang apat yun nga ni Kristo Jesus. Kat equal kini Diyos Ama. Then, that's the high time may consider tayo nga you go away from the church. If the church kat handa nga acknowledge iti kinaapo, iti lordship ni Kristo. Panangkita dalang kini Kristo kat napabang tao, then that is the perfect time that you go away from the church. Ngam no gusto mo ti takder da haan nagpakpakasyak hakamikat. May kadwa. If a church would believe it is sabaling nga gospel, at no sawan, sabalin ti bingbingin na nga minsay, may panggap ti panakaisalakan. Kung kuna na mo ti mangisalakan, kat iti sikta, iti relihiyon, iti sarsarita na mo kat iti panakaisalakan, kat babaan iti bautisar, babaan iti napintas nga ramit, panagsurot ti nga pulo nga bilin, panagsimsimpet, panagaramid dagiti seremonya, no kastan iti kasabay iti maysa nga simbahan, iti panakaisalakan na. Then, he is already preaching. The church is already preaching another Jesus. And that is one. May saray nga pagbatayan tayo. Nga umikat tayo. Iti may nga church. A valid reason. Nga umikat tayo. Iti church. Ngayon. And if a church, makilalo jay, and if a church would preach another spirit, handang akseptaron dagiti trabaho ti Santo Espiritu, iti scripture, handang ay respeto nga umanay iti scripture nga basaran iti pamati. Kunada dapat ti daduma nga wagas iti Dios tapno makisao iti tao. Kunay iti sao ti Dios, then there is a denial iti scripture. There is a denial iti panagtrabaho ti Santo Espiritu. May imbis nga ti Santo Espiritu kat mangitid iti nalimpyo nga panagbiag. Na magbalbalin damot ton kaslang wild nga animal. Kasla damot na kulag tit nga gus. Awan iti holiness nga makita iti panagbiag. They are already being led. Na iturayanda iti sabali nga Espiritu. Then, kuna ni Pablo, then, umadayo kayo kanya. That is di kunata nga valid dagita ti doktrina na kunata tayo nga bantayan tayo nga rason tayo nga valid reason tayo nga datayo ko tumikat iti church. Ngam no iti doktrina lang nga minor issue kasla di kuno election,
Lagi ko na tayo nga post, mid-trib, or pre, before, iti ko ada ti rapture, mid-trib, post, amillennial, dagiti non-essential doctrines. Uh, no di lang iti basaran, minor doctrines, haan nga major nga kasapulan nga usaran tayo dagiti nga umikat tayo. Tapan mo lang birukon kat ti post-trib, post-tribak. Nonsense di jay. It's a waste of time. You are just destroying iti bagi ni Kristo no kasjay. So di iti may isang i-consider tayo no may panggap da ito'y kunato yung doctrinal stand. And if you think, and if you have a stand, probably kasat no ngay pastor, no dati stand ko kat iti church kat handa nga matilmon. The church would treat dagitoy nga tattao nga kasla kami kuto. Anya nga iti kastami jay. No iti church. Let's just be honest. No iti church kat kita anda nga dagiti membruda kat kulturan gapos iti doktrina ti election. Nga kunada kat sabalit doktrina den nagbalin na Calvinist so katantay sudan. That's a foolish way of applying iti dismembership iti church. Ti pinaka the best jay kat na no sika kat talaga nga issue kan iti unag iti church. Nga you are already causing iti offense iti church. Gapos iti stand mo. Hamot nga papapati ngam agbalbali nga big deal jay minor nga issue. Then I think for the sake iti peace kantal na iti unag iti church. You might naayat mo the church. You might have loved the church. Gapos ta pamilyam di ay. But for the sake iti urnos kantal na iti church, I encourage you to move out peacefully di unag iti church. Peacefully. Nadagsan na ito nga move. But rather than ada kayo nagtisimbahan, katagmin binanat lang kung mabanbanbanatan ka iti Domingo, or probably jet treatment that you are already a member nga kulto. Tinadagsan dagiti anak mo kon pamilyam ni bakit mo kat nairaman da. Agkakapsat to ilata. But since iti kinabasit iti panunot dagiti nga kakapsat nga handa nga maawatan ti takder mo, handa maakseptar ti takder mo, for the sake of a better peace kada kayo kan ti anak mo. If there is or no more acceptance kanya iti pamilyam gapos ti stand mo nga minor mat kuma but they treat it as major, then I encourage you, move out from the church, ngayan mo peacefully, and look for a church nga parehas iti stand. Nadagsan da ito gapos ta you have learned to love the church. But for the sake dagi church members nga dagi, you need to do that. So makita tayo kat no personal lang nga issue, awan ti makita tayo nga personal nga issue kat basaran di jay nga talaga nga umikat ka. No makita tayo kat no mabalbalin nga isettle tayo ti church, isettle tayo. Ngam no makita tayo nga mula nga kalaan ti dadum makakabsat, there is no perfect church. Uray umikat ka di church nga dit, apang katisabal nga church. Makitut ka lang, adaman ang tamo kalaan. No di lang ti basaram. So han nga basaran, di han mo nga kalaan ti dadum mga membro, sikat ti agadjas. Kasi uray no niya ti papanam. Ag problema ka no dahil lang ti rason kan batayam no apeng umikat ka ti maysa nga church. So I think that ito iti rason nga makita the big reasons na apay nga valid reasons why a man ket agpanunot man nga mikat ka. And laglagi pam diyan ba kanyam, you go away in peace dito nga church. You go away in peace iti church mo, no mabali nagpakada ka iti nasayat. Idawat mo iti dismembership iti membership mo nga basta umikat kalatan nagpakada kamat. Inakseptar da ka jay nga namuanda, then nagpakada kamat. Agbaling kang honest,
Ibagam kanya na makita ket agbalbalinak lang offense ditoy. May doctrinal stand ket haanang nga hang manamong ditoy yan panagkita ket ti doctrinal stand kung raytoy minor met lang kedi nga magbalbali nga offense kada tayo ti panagkakadwa tayo din anyangay nga rod. What's the point of being here? Naglalaban tayo gapus lang dito nga issue nga mararamid nga big point. So I'd rather move out for a peace at the church and I would like nagpakada-kada kayo nga nasayat. So I think that's the best. Still ipakita tayo, iti respeto tayo daytoy grupo nga one time ket natrato tayo nga pamilya met dagitoy. So hantay lang nga basta nga miktat nga awanon nga bigla nga makitutlanon di ministro pastor kada ti adda tayo ti maysa nga ni isudan taglablaban ti pastor mo nga dati kanday ti pastor mo nga present nga makitut apay tinakaw na masuspita tinakaw da ka ijay pastor da. So dayta ti mangyari tata. So some things to consider iti daytoy nga issue concerning iti panangikat iti membership iti church. It is a painful one. It is a painful one. It is a hard nga magudgud tirik na nga the family that you love before ket ikatom ti bagim for the sake of peace and for the sake nga hanan nga agturay ti mas lalo pay nga panakababain. It's a painful one, I tell you. It's hurting. But for the sake iti dayaw iti Dios, tinaga na. For the sake dagiti believers, no masapul nga mikat ka. No makita nga doctrinally kandagi doctrine nga issue kat valid reason, then you move out. Then no basit lang nga minor reason, please you stay and suffer. Agrigat kayo di church. Makirigat ka iti church ngayon mo. No hamot lang kadi nga kararason iti rason nga umikata. Tumtong to ti tiyempo may urnosyo agkakadwa kayo tumanan no laki di minor reason na kita. Ano sa nyo agbati? Because there's no perfect na church. No majoran. Together with your family, you will cry. But you need to make a decision. You make a decision considering iti better na testimonya iti tunggal maysa karkaro na kita. God bless. God bless.